Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor Rohingya bái ókkol, bóin ókkol, onora keén asó? Alhamdulillah. Añí onorar bái Háfez Rohim Rohingya. Toi onorare kessú hotá hoitó mone hoór. Hotá gín fúni zaiba buli acá ummid gorí diriya. Bái, cúndor yián nosiyot goríyar bútore no. Ódin mane decór kaháni hotá hoiyar bútore. Duniyar zedukkún musolman asé, zará hój goríbolla niyot goijjé, Allah pak tabarak wa taala zaráre kobul goijjé, tará hój goittó aái faijjé. Saudi Arabor modde Modinare zai farer, Makka Haramore zai farer, Allar gela dóri dóri hañdi farer. Ar zará niki muntu ki aiyér, kurban aiyér, kurbanor thaimor modde añí ettór goru loiyum, zettór niyot goijjé, hettór niyot mozin Allah tará ki gorer, fura gorer. Ze zendilla niyot gorer, kurbani goijjum, kurbani goríbolla goru sóol kiniyóre, endilla tar mote kúci gorer. Endilla gair koum ókkol, tarár giya loi, tarár mouzu loi, tará ki gorer, kúci gorer. Añára aijja Arkan, Arkan decór modde manúic hon hálot soler de, yián tuñíyo zano, añíyo zani. Añára keéngorí kúci goijjum? Kurbani foroz óiye, kurbani goró no, hoitó no. Kintu kurbanottú bare ziín niki tuáñr maa bóinain decór modde duk far, hañder, rañder, hái no farer, gusól gorí no farer, taráttu thiañ foicá nái. Itará Allar uzu saiba de, engori hañder de, "Ya Allah, añárar sukor uzu hoóñtte saiba? Emmiki ekká gorí Arkanor zominor uore ekká gorí hoóñtte nozor diba?" Ene hoiyóre tará sai táke. Tarár gór zolai di felaiyé. Tarár góror modde za kessú accíl, iín loito baade tarár gór zolai di felaiyé. Tarár fua uggwá bilot bilot, tar bazu fuain mori giyói né furi giyói, tuwai no fare, aijjó hoi no fare hon zagat asé. Nitti perecani, nitti ocánti. Mog bagi intu loraile ikká zar, ikká loraile ikká aiyér. Tarár 1 sekenor perecani, 1 minitor perecani añí de onoré tuli der noile añára bordac gorí no faijjum, tará zeddúr ocántit asé. Hétolla buli ore mor Rohingya bái ókkol, bóin ókkol, engori ore goru gustor tukura kurbanor din engori háiba de, tuáñr maa bóin ókkol dukót foijjé de, yián olla tuáñr ruhor modde zaibo né? Cayed kessú maincór ruhor modde zaibo, tuáñr ruhor modde to no zaibo. Hétolla buli ore nizor agena gucthi ze ze durot asó, hé durot telefon mari ore, tuáñttún 100 thiañ asé, 1 thiañ do, 200 thiañ asé, 2 thiañ do. Buzí faijjó né? Endilla gorí ore nizor agena gucthi ore tuwai ore, ítarar mojburi, ítarar muhtaj ki, ki saiba de kessú ki goró, dan goró. Allah pak tabarak wa taala en thaimor modde zodi tuñí 1 thiañ dóra noile, hodukkún anginot fo faiba de hín tuñí Allah bade ki no. Ela ehón muhtajor woktor modde. Ehón taráttu lage de woktor modde. En thaimor modde zodi tuñí 1 thiañ dóra noile, dil fari dua goriba de, 1 thiañ dile tuáñre 1 lak thiañr suwab dibo, 1 lak thiañr faida duniyar modde faiba de. Yalla, inene suwab to Allah dibo, becók dibo, tuñí zakator niyote, ekhalasor niyote zodi diyo noile tuáñr thiañ nei. Yar bade kiyamotor maçor modde de faiba de faiba, yar bade duniyar modde yó dua no goribo, "Ó ma, mor bái molla 1000 gua thiañ diye de, ba 500 gua thiañ diye de, Borma thiañ 50,000 gua thiañ diye de." Allah pak, "Ó Allah, añár báiyore yaki 50,000 thiañ diye, 50,000 thiañr bodolar modde 50 lak thiañ ata gor." Dil fari dua goribo de. Yián be saite añára. Te hétolla buli ore ó bái, nizor agena gucthi, nizor family re to diba tuñí. Family re hono no di no tákiba. Family re no de de hé gua hon manúic Allah alam, ítara somazot base de manúic. Buzí faijjó né? Endilla family no de de manúic beci hom. Fottí family re, nizor ma babore, nizor agena bái boin endore to de. Kurbani Id de mousul. Fottí bosóre bosór mace mace no de noile Ide kurbani to de. Ehónor thaimor modde tuáñr góror dhakor, te wanjau zin asé, tuáñr porosi, tuáñr jiran zun asé, inore telefon mari mari inore hóbor giri rakón, tuáñr ore hók. Hétolla buli ore mor torfóttun zedukkún Rohingya bái ain bidecór modde asó, zarattún thiañ foicá átot asé, ítara nizor jiran ókkol, decór modde nizor ata asé, accíl de héndilla manúic ókkol, gorib ókkol, tuwai tuwai dibolla buli ore Allah pak tabarak wa taala more hoiye, onora beggúnore toufik dan formo. Añár hotá óilde eddúr, añí hotá yián hoibolla buli ore aijja TikTok or modde, social media r modde aiccí. Añár hotá, añár video yiánore zeddúr fare eddúr share goriba, ó maincór hañsé share goriba, ze maincór dilor modde decór ador muhabbot nai. Ó bái, añí onore hoidde, zeddúr fare eddúr, ehón decór modde hondilla hálot de, tarár gór zolai di félaiye, tarár maa boin ókkol añçi félaiye, tará bilot gúm zadde, bilot, bilot. Maincór añcot, uçánot, rastat, taráttu háibolla ehón ki nai, kura nai, fona mas, torhari haçiyóre, torhari háibolla, torhari no fadde. Rastar modde hodin hák no uçé, moris sára, roún sára, tel sára, faní diyóre, Jafani hák ín tuli tuli hár óiyore, añára nizor gorór bútore, nizor decór bútore loi. Jafani hák hoilé beci se maincé decór bútore beci din beggín siyo. Jafani hák hoilé hoçé fure de, endilla fure de. Rastar hañçi zaibe cómot Jafani hák fure, ín añára no háitam de. E hák ín hái hái zindigi goré de decór bútore. Ítarar 1 sekendor, 1 minitor ocánti tuáñr de añár matár uore zodi dere noile, cáyed añára bordac gorí no fari. Tará kintu ocántit asé. Buzíbolla ki goró, kucíc goró. Ó mor Rohingya bái ókkol, ó murubbi hozorot ókkol, ó dustó ahbab ókkol, buzíbolla ki goró, kucíc goró. En thaim modde tiañ dóri no táikko, tuáñr tiañ honikka loi zai no faribo. Buzí faijjó né? Tuáñr tiañ tuñí honikka loi zai no fariba. Mar feçottún aiccí de yó kessú sára, zaiyum de yó koboror modde kessú sára. Háilla dula boni zaiyum de. Tui duniyar modde za kessú tuáñr átor modde Allah pak tabarak wa taala tuáñre dan goijjé, ei cíz ín egana gucthíre endilla gorib gurbare sodka goró na. Taki moribár októr modde keñc tiañ loi zai no failleyó, ajor loi zai faro. Keñc tiañ loi zai no failleyó, tuáñr amol ókkol, bála bála amol ókkol, sodka goijjé de ín amol tuáñr fúañti zaibo, zakat diyé de amol ín tuáñr fúañti zaibo, ar zon loi duiyór bála hotá hoiyé de ín tuáñr fúañti zaibo, Kuran Córif telawat goijjé de ín tuáñr fúañti zaibo, nomaz foijjé de ín tuáñr fúañti zaibo, ruza, haj goijjé de ín tuáñr fúañti zaibo. Buzí faijjó né? Endilla bála bála amol gorí zaibo. Ehón thaim modde sobsaite afzal amol, tuáñttu zin zakat aiccé ba zakat no óiyo, kessú dan goró, kessú sodka hairat goró, Allah pak tabarak wa taala tuñí 1000 tiañ diba né, 10,000 tiañ barai dibo tuáñre. Tai himmot gorí óre nizor egana gucthíre telefón mari mari nizor ma babottú nombor lo, oba falanar gorib accíl, ítara keéngorí hár keéngorí lo, fikir gorí óre tuñí ki 10 tiañ diba buli acá goró. Beci lamba ói zargói. Zodi ki eddúr foijjonto zodi fúni óile, alhamdulillah, cúkuriya. Zodi ki faro óile video share goijjó na. Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullah.